ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal awliya wa syuhada wa salihin khususan lil imam qutbil maqam sultanil awliya sayyid Syekh Abdul Qadir Jilani qutbil ahwal Nabi Yazid al-Bustami qutbil ulum sayyid al-imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Gharim Summan al-Madani sayyid Syekh bin Abdullah al-Bani sayyid Syekh Anwar bin Ajiz سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ البنير جميع مشايخنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا ختم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik, hidayah dan inayahnya kembali kepada kita agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini, amin. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-24 puasa Ramadan 1446 Hijriah, yang artinya kita berada di fase terakhir, kita berada di 10 akhir Ramadan yang kadalawas lagi insyaallah kita akan bid'ah Ramadan, meninggalkan Ramadan. Kadalawas lagi kita akan menghadapi Idul Fitri yang disebut dengan hari kemenangan. Kita mulai bergembira, tapi para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, para sholihin, mereka mulai bersedih. Kita gembira karena menyambut kemenangan kita sanggup berpuasa Ramadan selama sebulan menahan haus dan lapar. Para aulia sholihin mereka sedih karena mereka akan berpisah dengan bulan yang sangat mulia dan bulan yang penuh berkah. Namun Allah Subhanahu wa Ta'ala kadang melarang kita untuk bergembira. Bahkan Allah memang menyuruh bergembira, namun kegembiraan kita itu hanya terbatas walitukabbirullaha ala ma hadakum, karena Allah telah memberikan anugerah, Allah memberikan petunjuk kepada kita, lalu kita sanggup melaksanakan puasa Ramadan. Itu aja gembiranya. Gembira, senang kita karena sudah
diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa menunaikan Ramadan yang pada hari ini sudah 24, yang biasanya ini sudah orang bicara Lailatul Qadar. Ulun gak ada bicara Lailatul Qadar, tapi menyambung minggu yang lewat berkaitan dengan puasa putih, namun sedikit karena masih berkaitan dengan Imam Ali atau perkataan Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Sayyiduna Ali karramallahu wajhah itu pernah ditanya 3 masalah yang mungkin kalau kita mengamati masalah itu penting, tapi bagi Sayyiduna Ali itu ada sesuatu yang sangat dalam. Apa pertanyaannya? Yang pertama, ma ayyamul afdal, apa hari yang paling baik? Wa ma syahrul afdal, bulan apa yang paling afdal? Wa ma Lailatul Qadar, apa itu Lailatul Qadar? Orang sering menjawab karena itu memang dasarnya pastilah menjawab afdalul ayyami yaumul Jumat. Hari yang paling afdal itu adalah hari Jumat. Iya. Tapi itu jawaban secara umum siapapun bisa menjawablah. Orang kenakan SD apa anak-anak ya sudah paham aja sudah. Hari yang paling baik itu adalah hari Jumat. Wa afdalus syuhur, bulan yang paling afdal itu pasti menjawab bulan Ramadan. Siapapun pasti menjawab bulan Ramadan. Nah, wa ma Lailatul Qadar, apa itu Lailatul Qadar? Ya Lailatul Qadar pasti jawabannya Lailatun khairum min alfi syahrin, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Takutnya aja tiap orang, Tuan Guru pasti itu menjawablah. Itu bahasanya pertanyaan lumrah, kemudian jawabannya nang lumrah aja juga. Bagi Sayyiduna Ali bukan begitu jawabannya. Kata Sayyiduna Ali, hari yang paling baik itu adalah hari yang seseorang berjumpa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan senang, dalam keadaan gembira, dalam keadaan husnul khatimah. Itulah hari yang paling baik. Hari yang paling baik itu adalah hari ketika seseorang berjumpa Allah. Hari apa itu? Itu hari kematiannya. Yang mana di hari kematian itu seseorang mati dalam keadaan nyaman, mati dalam keadaan muda, mati dalam keadaan iman. Itulah hari yang paling baik. Sekalipun gak ada hari Jumat. Sekalipun gak ada hari Jumat. Nah, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan innamal a'malu bil khawatim. Hari yang paling hari hanya saja segala amal itu nang ianya adalah penutup. Sekalipun hari Jumat kalau matinya dalam keadaan munafik. Sekalipun hari Jumat kalau kematinya dalam keadaan maksiat. Benar ada? Oh dipikir-pikir, oh benar juga. Ujar Sayyidina Ali. Hari yang paling baik bagi orang yang sedang kasmaran adalah hari yang dimana dia berjumpa sang kekasihnya dalam keadaan baik-baik saja, dalam keadaan senang, dalam keadaan gembira, dalam keadaan bahagia. Itulah yang disebut hari yang paling indah. Artinya apa? Apabila kita ini kahina meninggal dunia dalam keadaan iman, dalam keadaan nikmat, dalam keadaan cinta, dalam keadaan bahagia, itulah hari yang paling indah bagi kita. Tidak ada hari yang lebih indah daripada hari itu. Lalu ujar nang Ali, ujar Sayyidina Ali, bulan yang paling afdal itu apa wahai Ali? Ujar Sayyidina Ali, bulan yang paling afdal itu adalah bulan yang dimana seseorang bertaubat kepada Allah. Itu yang paling baik. Biar Ramadan ini masih apa bahasa orang ini menggeduk kah?
Ulun bingung pian, ulun apa menggedok nih tuh? Pian dah menggedok lah. Tahu lah. Ada tahu? Ulun hanya haji juga tahu. Emang anu-anu nih tahu menggedok lah. Menggedok tuh apa? Lain gedugan sapi itu lain ini. Nya bahasa kan ini pian menggedok. Menggedok tuh mabuk ya lo lah. Makan apa itu minum obat dia tuh nama mabuk nih menggedok tuh ya itu. Biar Ramadan mau menggedok tiap malam. Apa artinya bulan Ramadan bagi dia? Tidak ada artinya. Bulannya aja nang mulia bulannya. Bulan yang paling baik itu adalah bulan yang dimana seseorang di bulan itu dia bertobat kepada Allah. Itulah bulan yang paling baik. Lailatul Qadar, apa Lailatul Qadar? Lailatul Qadar kita sering menjawab ya Lailatun khairum min alfi syahrin, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ada Lailatul Qadar itu adalah ketika keadaan seseorang kapanpun baginya itu Lailatul Qadar. Apabila dia asyik dan mesra dengan Allah, dengan bahasanya itu dengan musyahadah dan zauqiyahnya, itulah yang lebih baik daripada 1000 bulan. Di mana kita berada di kondisi nang saat itu tuh kondisi kita asyik lawan Allah Ta'ala, itu lebih hebat daripada Lailatul Qadar lawan kita tuh. Nah permasalahannya kita Lailatul Qadar kada sahabat tak mau asyik kada suah juga. Nah, artinya munnya kita lah hendak mendapatkan Lailatul Qadar secara pribadi, asyikkan diri kita dengan Allah. Permasalahannya nang kayak apa maasyikkan diri lawan Allah Ta'ala tuh. Nah takoni orang nang ahli cinta tuh nang kayak apa asyik nang semalaman bahapi gitu noh koreheng seorangan rame banyak kada tahu nyamuknya. Akhirnya asyik lawan apa? Asyik lawan orang nang dia cintai. Asyik munajat, asyik beribadah, asyik dan itulah yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu kan beribadah 80 tahun 3 bulan sekian hari lah. Itu mun orang ni asyik kondisi asyik lawan Allah dalam keadaan musyahadah dalam tasawuf, dalam keadaan zauqiyah, itu nilainya kada kisah lagi, bukan 1000 bulan lagi, mungkin beratus ribu bulan pahalanya kalau mengisah pahala. Nah artinya apa? Artinya kita ini kawaja anak mencari Lailatul Qadar tuh di luar Ramadan kawaja, sudah luar Ramadan ini udah kawaja lagi jadi mencari Lailatul Qadar kawaja. Setiap kampung mungkin bisa aja dapat ada. Nah bajar orang bini-bini ngaran Lailatul Qadar hendak hari-hari bertamuan gawa. Artinya maksudnya itu adalah tinggal kita aja kada kita ini mengasyikkan diri, mengasyikkan hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengasyikkannya dengan zikrullah, dengan zikir. Bahasa orang sufi itu mengasyikkan Allah tuh dengan zikir. Zikirnya apa? Dengan zikir segenap jiwa dan raga. Kalau bahasa agama itu dengan melakukan zikir yang disebut dengan zikir syariat, thariqat, dan zikir hakikat serta zikir ma'rifat. Nah itu hanya kawa maasyikakan lawan Allah, maasyikakan diri lawan Allah Ta'ala tuh. Belajar dulu kita belajar dulu nang gaya apa zikir syariat, nang gaya apa zikir thariqat, nang gaya apa zikir hakikat, nang gaya apa zikir ma'rifat. Nah sehingga itu nang kita gawi zikir syariatnya dilakukan, zikir thariqatnya dipakai, zikir hakikatnya dipakai. Nah, sehingga zikir ma'rifatnya dipakai, sehingga segenap jiwa dan raganya
berzikir kepada Allah ya nang asyik. Nah, nang gaya apa orang dua lagi wini asyik inya dua lagi wini itu biar hujan lebat makin asyik lagi nang timbul ranai aja. Ya kalau nang ada lagi nang kadang itu lagi ya sudahnya beranai aja lagi belinya beranai itu keasikan tuh dah tuh keasikan tuh dah tuh. Itu nang kayak itu tuh lah bilainya kita usahakan nih mun sudah kita nih nang anu nih kada kawadah Lailatul Qadar kada ada harapan kita nih bukan pesimis lawan rahmat Allah Ta'ala karena kada percaya diri aja tuh kada percaya diri mau ukur diri kita nih biar semalaman suntuk kita nih kisah apa kita mulai Lailatul Qadar nah apa aja melihat tarang gitu amat ya. Apabila jin melihat tanggal 7 pagi matahari itu tanggal 7 tuh. Begitu Pak Anu buka tarang ya berarti aneh kamar nih tarang. Padahal kada lampu jam berapa sekarang ya? 5:30 ya. Baru mau Lailatul Qadar 5:30 udah ada rumusnya. Dalam Quran tuh jelas tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Malaikat tuh turun Jibril Mikail bersama sekian ribu malaikat. Nang malaikat di mana nang turun nih? Oh malaikat nang kayaknya orang bahasa ini pansus nih, bukan pasukan khusus. Bukan malaikat biasa tuh. Itu kalau dalam kitab malaikat Sidratul Muntaha, bukan malaikat langit pertama, kedua kada. Ini malaikat nang di Sidratul Muntaha. Malaikat nang di bawah aras, nang di Sidratul Muntaha ini turun. Turunnya ke mana? Ya ke bumi. Cuma setarnya itu ke kubur Rasulullah dulu. Setelah itu ke Baitullah, setelah ke Baitullah hanya menyebar ke seluruh bumi ini. Nah mereka ini menyebar membawa salam kedamaian kesejahteraan dari Allah hatta matla'il fajar sampai subuh, sampai azan subuh hanya naikkan. Jadi munnya bertamu imbah subuh malik orang hanya sudah tuntung. Nah kayaknya tumbur dipiralakan di media sosial tumbur lihat jalan tuh aur di hulu sungai harus senang bertamuan Lailatul Qadar ujar buan daerah lain orang ada suatu tumbur pian ulun sepanjang ini nah kada so mendahar tumbur di Martapura tuh orang mau dapat Lailatul Qadar ayo pian nang tuana so mendahar Martapura lah biasa mun kita di hulu sungai ini kalau nah, ini kena ributnya nih padahal kena nih. Ada usia dirasau, timbul dirasau ya pulang. Allah khawatir biar. Maksudnya hati-hati. Kena hara kalau dia ya ujung-ujungnya duit wara. Hadirin rahimakumullah. Nah itu tentang artinya tentang Lailatul Qadar maksudul sesuai apa yang dikatakan Sayyiduna Ali kita secara pribadi aja sudah jangan berharap nang kejadian itu tuh jangan berharap diri kita aja nang kayak apa kita maasyikakan diri apalagi nang sudah tuha nih maasyikakan diri lawan Allah kada usah lagi nih mun sudah bini sudah tuha jua seorang tuha jua hendak asyik lon tahu akan orang ya kalau mun sudah umur jua 60 nang bini jua 60 sama pada keriut jua dah kada kawa lagi nang pemesraan itu nah kada usah asyik lon kada kawa lagi jua banyak duit nang umur nang 65 ini bermiliar-miliar hagan apa jua ya kalau yang pian ni bisi mobil Alphard hagen apa pian? Pian ni beri orang mobil Alphard hagen lah. Mun hagen sidin ni jangan hagen anak. Hagen apa ya kalau? Hagen apa? Lebih baik mengasyikkan diri lawan Allah itu nang lebih iya. Mun nang sudah Tuhan ini nampak nang mengasyikkan lawan nang apa lagi?
Maasyikakan lawan dunia kada cocok, jabatan sudah pensiun juga, apa nang dicari jabatan sudah. Bahkan dia produktif lagi, kantornya diambil orang dah. Ya kalau tugin bian bebini itu anak umur 20-an ya Allah lalakian di bang. Kenapa? Ia asyikakan diri lawan Allah Ta'ala aja. Nang kayak apa? Kita ini mengasyikakan diri lawan Allah. Nah bila asyik tuh udah tuh hubungannya segenap jiwa dan raga. Hadirin rahimakumullah. Menyambung pengajian kita nang lewat berkaitan dengan Ayyamul Bid, puasa hari putih. Bahwa Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam diperintahkan oleh Jibril alaihissalam. Ketika Jibril mendatangi Nabi Adam, Nabi Adam turun dari surga. Kalau nih malam tuh qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Adam diturunkan Allah di Sarandip, Hawa diturunkan Allah di India, kemudian iblis diturunkan Allah di Asfihan, kurang lebih di Iran. Kemudian ular diturunkan Allah di Ramallah di Palestina. Nah Adam ini turun berarti lanjang tuh kayaknya baju, bilang dapat baju berarti lanjang, awak hirang. Turun Jibril, kenapa Adam lah awak hirang? Ya boleh jadi antara dua, karena teriknya panas matahari kada mungkin sahirang itu. Kalau dalam bahasa agama telahannya adalah mungkin sebagai iktibar pelajaran lawan kita, boleh jadi karena kesalahan Nabi Adam. Karena zaman dulu bila orang berbuat salah itu langsung ditimpakan bekas kesalahan itu kepada dirinya. Orang zaman dulu, zaman Nabi Musa, bila orang telah berbuat dosa apa ketahuan karena berciri bebakas. Bila orang maling plak kayak ini ketahuan tuh pada maling, ada bercurit hirang, timbul tumpil kah umpama aja ini tumpil di gatalingan atau maling tuh blak. Kenapa timbul tumpil di dahi. Nah tuh ada tuh dosa nang digawainya tuh bezinah kah apakah orang bahari kita tak. Umat Rasulullah benar ya kada. Umat Rasulullah ini kada kayak itu, karena Allah memuliakan Rasulullah, kada hendak menyumpanakan Rasulullah karena Nabi supan. Mungkin kita ini bebakas seberataan lah. Ulun kada kombayangan ulun ni hirang pian ini di sini hirang kenapa berdusta ini mengoyak, apalagi mengoyak orang. Hibak nah lawan hirang ini kenapa? Kata hawan tuh bakas menguyak orang itu tuh. Supan kada? Supan. Nang supan tuh Rasulullah juga. Ujar Allah Ta'ala, siapa itu umat Rasulullah? Supannya. Lalu Allah ikraman li Rasulillah, sebagai memuliakan lawan Rasulullah, maka umat Rasulullah ketika berbuat dosa kada ada bakasnya di awak. Aduh bakas kita nih. Nang orang penjudi, maling, korupsi itu kan ada bakasnya di awak. Pelacur itu ada bakasnya lah. Kan ada bakas. Karena memuliakan Rasulullah itu aja. Karena Allah kada hendak bikin malu umatnya. Kalau dahulu iya. Namun ujar Rasulullah, iza aznaba abdun zamban naqatat fi qalbihi nuqtatun sauda. Apabila seorang hamba umat Nabi Muhammad berbuat dosa, nuda hirangnya kadada di tubuh, tapi nuda hirangnya ada di dalam hati. Iya nang timbul hati kadep itu nodanya itu nah bakasnya tuh kaded muha, tapi di hati. Iya nang hati jadi gelap tuh. Kita ini berbuat maksiat, akhirnya hati kita ini gelap, tertutup oleh noda-noda dosa di dalam hati kita. Tapi kada supan. Orangnya bersih padahal mun dibuka ya Allah hirangnya. Tapi kada supan laginya. Nah,
Orang nang ahlul basirah hanya orang-orang yang punya pandangan mata batin yang tajam, para nabi dan rasul, para aulia Allah yang bisa melihat keadaan hati mereka yang gelap tersebut. Ada Hajar Aswad. Apa arti Hajar Aswad? Batu hitam. Kada hitam kada. Batu itu sebenarnya batu itu asalnya putih. Batu dari surga, ngarannya yakutatun bayda, yakut putih. Kenapa jadi hirang? Karena kecupan orang berdosa. Ini bebakas nih. Muntung orang berdosa nih bebakas ke situ, jadi hirang. Ya kalau buktinya nah orang berukuk tuh, bebakas kalau ada bakasnya. Nah, datanglah Jibril, ujar Jibril, Adam, hendaklah ikam awak putih bersih, hendak jadi. Pasamahu yaumal awal, lalu Nabi Adam puasalah hari pertama, pabiyadda sulusu jasadihi. Setelah Nabi Adam puasa hari 13, sepertiga awak Adam bersih. Pasama yaumas sani, beliau Nabi Adam besok puasa hari 13 14 hari 14 puasa. Pabiyadda, maka menjadi putihlah sulusa jasadihi, 2/3 tubuh Adam bersih. Pasama yaumas salis, Nabi Adam puasa hari ketiga, hidup 15. Pabiyadda jasaduhu kulluh, maka tubuh Adam menjadi putih semuanya. Pasumiyat bi ayyamil bid, maka hari itu dinamailah hari putih. 13, 14, 15 itu hari putih. Nah kita ini tahun ini sebenarnya hebat, julun tahun ini hebat nih. Hebatnya apa? 14 Ramadan ini pas malam Jumat tuh. Yalah, coba aja hitung. Kita malam Jumat nang 14 Ramadan tuh persis malam Jumat. Mana 14, mana hari Jumat, mana Ramadan bulan kan. Itu tuh hebat tuh ayyamul bid itu tuh bersih putih bucur tuh. Kan menulun bahari belampah tuh. Bucur bian tuh belampah bahari tuh. Ininya kada hakul lagi belampah. Paling mandi kambang ya Allah, tapi kada juga lagi ininya kada urusan kambang, aduh ini urusan dompet. Ini urusannya ini itu aja. Kalau do tampan lawan mapan, nya kada bagaduh pilihnya biar tuha tampan mapan, dompetnya kandal tertinggal nang anum kada kali kada. Biar nang 10 kali mandi nang anum. Amunnya dompetnya kimpis kada payu. Pian biar Tuhan nah ya nang sidin nih alpat lah bah aku jar biar nang penting sin kada panjang jo umur, nang penting alpatnya jar kan mewaris alpatnya nya gitu ini. Nah, tapi orang bahari itu bila malam 14 persis malam Jumat ayyamul bid tahu tuh putih bersih bulan terang Ramadan pulang, ya Allah, iya nang doanya tuh pian ulun dilajari peguruan tuh, Allahumma nawwir qalbi, ya Allah terangilah hatiku. Wagen menarang hati aja karena genang lain-lain. Allahumma nawwir qalbi, ya Allah terangilah hatiku. Kama nawwal arda binuri syamsika, sebagaimana engkau menerangi bumi ini dengan cahaya mataharimu dan cahaya bulanmu. Nang kaya apa hati ini tarang, setarang matahari, setarang bulan. Nah orang bahari gitu kayak itu, tapi lambahan penarang hati aja lain nang mandi. Bagus saja juga nang jam malam Jumat nang lewat tuh lah malam 14 itu tuh malam Jumat mana Ramadan mandi bian nang pas nang malam nang cecagetannya bulan doh. Orang bahari gitu cara mandinya. Weh, kena nah kambang itu ini kisah aja nih kambang nih jidar nih buat di kambang.
Baca itu lah, baca terus bacanya nampak. Nah tergantung ayam pilepian nang mandi kambang supaya bahasa orang ini auranya terbuka. Supaya bagaikan sinta. Ya kalau dah dibacanya itu tuh ayatnya ulun padahan aja, ayatnya cuma jumlahnya kan ulun padahan. Ayatnya nyaman aja dalam Quran. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Baca aja, cari jadi surah Yusuf ada itu. Kisah Nabi Yusuf tuh kan, falamma ra'ainahu akbarnahu, ketika mereka melihat Nabi Yusuf nih, mereka takjub, bingung, sampai keheranan, kebingungan itu sambil bini nang selebritis melihat nih, sambil hiris buah nih, hiris tangan nih, waqta'na aydiyahunna, mereka hiris tangan nih. Nah kayak itu aja melihat Yusuf sampai berucap mahadza basyaran, ini kan manusia, malaikat bungas banget nih. Nah iya hendak kayak itu aja, awak hirang aja. Tapi orang melihat kepulingaan. Nah itu tuh ayatnya tuh falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyaran in hadza illa malakun karim. Sampai masuk bulan tuh dalam nang jidar itu tuh. Nah itu tuh. Terus ini iya nang mandi itu, iya nang mandi bulan purnama nih itu kisah lagu tuh. Nang mandi di malam bulan purnama, nah maka mukanya bersinar. Itu. Ada nang gawe ka Bu? Jumat nang lewat Ibu. Ada kah? Tuha udah. Tapi kelihatan orang anung. Hadirin rahimakumullah. Jadi maka karena inilah disebut hari putih. Ada lagi, ini hari putih lah. Ada lagi orang bahasanya mutih. Itu lain pulang. Itu orang Jawa itu rajin puasa mutih, lain puasa hari putih, lain puasa mutih. Napa puasa mutih itu? Puasa mutih itu puasa di luar hari putih boleh, tapi inya memakan seraba putih. Pakaian seraba putih, nanti putih ngarannya. Nang dimakannya nasi lawan banyu putih lawan uyah. Puasa tuh sahurnya nasi putih kada? Putih. Iwaknya uyah putih kada? Putih. Banyunya jangan deh. Banyu putih aja itu makan. Kena buka itu pulang enggak? Siangnya mulai pagi itu sampai sore itu baju putih aja. Kada boleh ada baju putih. Nah kena buka puasa banyu nasi putih, kan boleh bersayur-sayurnya putih. Nasinya nasi putih, iwaknya iwak putih, kemudian banyunya banyu putih. Napa jar supaya? Ya supaya putih. Itu ngarannya supaya putih. Itu ngarannya mutih. Nah lalu orang bahari itu puasa hari putih, imba itu mutih pulang. Nah iya nang bersih itu. Itu supaya ini kada membersihkan awak lagi, membersihkan hati supaya hati kita ini putih. Maka ketika orang puasa ini di luar Ramadan lah, maka di luar Ramadan diamalkan oleh ahli. Puasa di luar Ramadan nang sudah digawi Nabi sebelum puasa Ramadan itu adalah puasa Asyura lagi. Itu digawi Nabi sebelum puasa Ramadan. Puasa hari putih. Begitu datang Ramadan. Nah Ramadan ini sudah kita puasa hari putihnya sudah 13, 14, 15 lewat kada kita? Lewat sudah. Makanya sebenarnya ketika kita berpuasa Ramadan ini sebenarnya membersihkan semua diri kita baik zahir dan batin supaya bersih.
zahir ini dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada noda-noda dosa yang zahir, dosa di mata, dosa di telinga, dosa di mulut, dosa di tangan, dosa di kaki dan yang lainnya dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian begitu kita puasa lagi, puasa putihnya sudah, kemudian terus puasa Ramadan dilatih oleh Allah Subhanahu wa taala sampai selesai, maka hasilnya bukan putih hati lagi, tetapi la'allakum tattaqun, kalian menjadi orang yang takwa. Bukan hanya putih biasa, tapi menjadi orang yang takwa. Kalau sudah orang ini menjadi takwa, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang sudah takwa, di antaranya wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Bila orang itu takwa kepada Allah, apapun permasalahan hidupnya selalu ada jalan keluar. Ini kada pernah repot dalam menghadapi permasalahan hidup nih, ada aja jalan keluarnya karena inya takwa. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Karena dia sudah takwa, Allah memberikan rezeki nang kada terkira datangnya, kada terkira jumlahnya, rezekinya mudah. Tang ada aja habis Ramadan nih, ini takwa bang sudah. Tang ada aja datang rezeki. Artinya mestinya kita imbah Ramadan nih bukan semakin sulit rezeki kita. Ini kan kita nih pada mengeluh nih. Ngeluhnya nampak pasaran kada rame, tukang is. Kasihan ya Allah, tukang wadah kasihan, aur hujan gitu terus. Ya Allah, mana sudah duit Jakarta tapi ada hujan pulang. Nah iya nang nih pada mengeluh nih, pedagang ini ada nang mau datang ke rumah ulun maka darami lalu ya. Ya sudah Tapi begitu kita puasa Ramadan oleh Allah Ta'ala la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi takwa, hasilnya takwa, orang takwa itu yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Berarti imbah Ramadan ini rezeki kita lancar. Bila kada lancar tuh bermasalah tuh puasa kita tuh. Bermasalah tuh. Nah itu tuh. Orang yang takwa itu fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Takwalah kalian terhadap Allah, Allah akan memberikan pengajaran kepadamu nang paling inting aja. Begitu kita menjadi orang yang takwa kepada Allah, kita mengaji ini mudah aja. Ini gini imbah Ramadan nih kita nyaman aja mengaji, mudah paham. Kenapa? Inya sudah diservis, otak dan hati kita ini dibersihkan oleh Allah Ta'ala lewat terapi puasa. Menjar aku alhamdulillah nih imbah Ramadan kita pengajian pulang nenek. Kan gitu biasanya tuh ulun imbah Ramadan kita buka pengajian. Kan gitu tuh pengajian lagi. Oh alhamdulillah ini mulai terbuka pemahaman. Ini ngalih pian belajar nih. Bila ilmu nih pian ilmu nih kena jadinya 3. 1 paham aja kada cukup pada. Kemudian mengerti apa maksudnya. Kan begitu. Bahasa kitab itu kita ada pemahaman, di dalam pemahaman itu ada tujuan, ada maksud dari pemahaman itu, hanya pengamalan. Orang bisa aja paham, tapi akan mengerti maksudnya. Paham aja artinya. Kita ini paham berataan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum paham, tapi belum tentu kita mengerti apa sebenarnya maksudnya ini. Itu membutuhkan pikiran kita cerah, hati kita cerah. Oh ternyata dibuka oleh Allah Ta'ala pahaman, mengerti. Oh ini maksudnya ternyata begini.
pahamannya begini, maksudnya begini, hanyar pengamalannya. Alhamdulillah, begitu keluar Ramadan mudah, begitu orang menyampaikan, oh paham, oh kayak ini, oh ternyata begini pahamannya loh, oh kayak ini maksudnya nih, nang kayak itu tuh biar itu diberikan oleh Allah Ta'ala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Nah, yang terakhir dari sekian banyak lagi keutamaan atau janji Allah bagi orang yang takwa, yang terakhir adalah innal jannata uiddat lil muttaqin. Sesungguhnya surga itu hanya disediakan bagi orang yang takwa. Kada akan ada masuk surga tanpa tiket takwa kada kawan. Biar anak wali, biar apa bahasa orang ini, biar Habib mung kada takwa, kada bisa. Karena janji Allah surga itu disediakan innal jannata uiddat lil muttaqina, bahwa surga itu disediakan Allah untuk orang takwa. Sekalipun orang kampung, awak hirang, turunannya kada hebat, tapi inya takwa kepada Allah Ta'ala, surga. Sekalipun anak orang wali, zuriat orang hebat, tapi kada takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada bisa. Sebagaimana anak Nabiullah Nuh alaihi salatu wassalam, biar memarina kada bisa. Abu Talib pamarina Nabi, Abu Lahab, Abu Jahal pamarina Nabi. Abu Lahab setiap malam pian laknat dibaca tabat syada abi lahabi wa tab, celaka kedua belah tangan Abu Lahab. Siapa Abu Lahab itu? Mamarina Nabi. Apalagi mau marina tuh anak kemanakan, biar anak kemanakan, kada ada hubungannya juga. Ada apa? Abu Lahab ini paman Nabi, kada kawa. Tiketnya nampak takwa. Itu inna jannata uiddat lil muttaqin. Nah ini nang kita puasa nih. La'allakum tattaqun. Pokoknya bilanya sudah takwa ini biar, kalau kesimpulannya apa yang dikatakan oleh Imam Syekh Zainuddin Al-Malibari, kata beliau taqwal ilah madaru kulli sa'adah. Takwa kepada Allah Ta'ala adalah sumbernya keberuntungan dan kebahagiaan. Bila kita hendak beruntung dunia akhirat, napa mudahnya? Takwa. Bila kita hendak bahagia dunia dan akhirat, takwa. Orang berumah tangga tuh, bila hendak bahagia rumah tangga, bukan lawan inupa, bukan lawan nang miusul, inmik, ada. Bila inya mudanya nang laki takwa, nang bini takwa, bahagia. Kalau dah ada bahagia, itu aja mudanya. Nah, salah satu untuk mencapai derajat takwa itu adalah dengan cara berpuasa, mendidik pikiran kita, mendidik hati kita, mendidik perilaku kita agar menjadi orang nang takwa. Nah, ini sudah. Kita puasa putihnya sudah, ayam mulbitnya sudah, lebih harat lagi Ramadan daripada puasa hari putih. Hadirin rahimakumullah. Itulah penjelasan tentang puasa sebelum Ramadan, diantaranya adalah puasa hari putih, kemudian dan puasa Asyura. Hadirin rahimakumullah, karena waktu itu dulu yang dapat ulun sampaikan, dan ulun insyaallah hari ini terakhir mungkin deh. Serayan raya lagi lah. Ya Allah. Nah, berarti ulun ini pambihan kuliah subuh sini kadinya pambihan hidup, Bang. Pambihan kuliah subuh di Langgar itu Langgar sebutingnya. Jadi ulun selama kuliah subuh di Langgar sini atau di Langgar sana, apabila ada kesalahan, nyata ulun ada salah, ada ulun terlambat dan sebagainya,
ulun tasalah, ucapan ulun, perbuatan ulun, apapun dari ulun, sekali lagi ulun banyak minta ampun dan minta maaf zahir dan batin, minta rela, minta ridha zahiran wa batinan, dan ulun ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa, selamat Idul Fitri 1446 Hijriah, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahli nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.